Les enfants, il est déjà tard. Mi menye be yi ade miamlɔ anyia? Hein? Miele suku yi ge tsɔe? Kaima, nèɖo aɖi ɖoa? Oui, maman. Non, nye medzi la ƒo game. Ah, Kamsi. Mefifi lae koe nèƒo game Oya tsi te na eɖɔ eɖɔ nàva mlɔ anyi. Meɖo aɖi ɖɔ vɔ. Nàte ŋu kpɔe be game ƒoƒoa ƒe ɣeyiɣia va yi vɔ. Ŋlɔ be game ƒe nya ma edze be nàmlɔ anyi. Demain ya classe. D'accord? Meyina anyi mlɔ ge, miawo hã miamlɔ anyi loo, miesea? Nɔnye mi mekpɔ do gbe ɖe o. Oh, meŋlɔ be mina míayi ɖe edzi. Le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Mawu mía Tɔ, míeda akpe nɔ ɖe egbea ta. Akpe na wò elabena wòe kplɔ mí yi eye nègakplɔ mí gbɔ va. Míetsɔ míaƒe gbewo le gbɔgblɔm nɔ be akpe. Mawu meda akpe nɔ ɖe Kamsi kple Kaima ta. Akpe nɔ be nèganɔ kple le woaƒe sukuluyiyi me ye nègakplɔ wo gbɔ nam dedie. Akpe nɔ ɖe esia ta. Akpe nɔ be nèkplɔ nye hã yi ɖe dɔ me ye nègakplɔm gbɔ va aƒeme dedie. Mawu Ŋusẽkatãtɔ, míegblẽ zã ɖe asiwò me, nàtsɔ wò ʋu la tsɔ mía dzi. Ezã le asiwò me, nàna míaku drɔ̃e viviwo, míafɔ tsɔ kple dzidzɔ, le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Amenuveve, Mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe amenuveve kple Mawu ƒe lɔlɔ̃ kpakple Gbɔgbɔ Kɔkɔe la ƒe ƒomedodo nenɔ anyi kple mí tso fifia heyi mavɔ. Amen. C'est bon, maintenant, oli, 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 oli. Miganɔ gbegblẽm o, miado alɔ̃. Bonne nuit. Nènya nu yi adzɔ tsɔa? Nyemele suku yi go. Enyo, etsɔa menye samedi o, nayi ɖe suku. Je vais pas aller. Pourquoi? Meɖo la kpɔ dessin animé. Ɖe ema ta etsɔa meɖo la wɔ faux malade ale be nyemegayi o. Là, je le dirai à maman. N'y pense pas, hein. Aƒenɔ nye mewɔ nye dɔa vɔ. Oh, ok, enyo. Ɖe nu bubu aɖe li magate ŋu na wòa? Ɖeko nàte ŋu mlɔ anyi. Enyo, zã nenyo na wò. Akpe. Alo, Tony, nu ka te nèle nye wɔm? Nu ka? Aleke nàte gblɔ be wogbe be yemegage ɖe eme ɖo? Nu ka tae megblɔ na wo be nye teƒenɔlae yenye o, ye metsɔ ŋusẽ nɛ be yeanɔ teƒenye le afi ma o? Nèɖo la ɖe eme na wo nyuie loo. Nyemate ŋu va afi ma tsɔ ŋdi me o. Gbeɖegbeɖe nyemate ŋu va o. Megbɔdzɔ le nuwò vevie. Nyemate ka ɖe dziwò viea? Ne ɖe meyi mɔ dze ɖe, aleke nèle ewɔ ge? Hã? Ɖe manɔ nuwò ɣesiaɣia? Nèbia tso gbɔnye be madoe ɖe dzi. Dodo ɖe dzia nenemae nàzãea? Hã? Me, me, mègagblɔ nya ɖeke nam o. Etsɔ ŋdi mea, nye ŋutɔ mava ɖo afi ma. Yɔ wo hena gododo bubu. Dzi mele nye dzɔm ɖe nuwò kura o. Kɔa mabe megale mɔ zɔ gea? Nu ka le ɖekakpui ma wɔm? Ɛ? Ɖe wò dzi la gblẽ nya dzoa? Ke man ɖe sia ɖe yi mabe ne wɔ kɔa nye ŋutɔ nye ayi afi ma hafi wòazu wɔwɔ. Yi manɔ aƒe me vie akpɔ vinyewo kɔa megale dzodzo ge le woa gbɔ. Ɛ? Nu ka ŋutɔe nye sia mexɔ ɖe nye adzɔa mea? Ŋdi na aƒenɔnye. Ŋdi na wò. Maman, j'ai les maux de tête. Je veux pas aller à l'école. Nèka ɖe dzia? Mɔmi ta le nye ɖum vevie. Mɔmi alakpa dam wole. Ye ŋutɔ kpɔe be yemele suku yi ge o. Aa. Ka yi ma ŋka be alakpa dam nèle? Mɔmi menye alakpa dam mele o. Egblɔ be yeana aƒeme ale be yeakpɔ dessin animé geɖewo. Dessin animé, enyo. Mienya nu yi wɔ ge mielea? Ŋ? Egbe fiɖagbe, miele aƒeme nɔ ge. Ale be miakpɔ dessin animé yiwo katã miedzi kple Aunty Ruby. Mɔmi le mɔzɔzɔ wɔ ge. Mɔzɔzɔ? Yi afi ka? Meyina ɖe Asaba hena dɔ ƒe wɔna ɖewo le afi ma. Gake tsɔ ŋdi me bla matrɔ agbɔ va, hein? Mɔmi, tu vas nous manquer. Oh, de même que moi. Azɔ miyi dzi tsi, miaklɔ miaƒe aɖuwo, miale tsi, ne Aunty wòatsɔ miaƒe nuɖuɖu na mi. Enyo, mɔmi. Je vous aime. Ruby! Mam? Mele mɔzɔzɔ aɖe wɔ ge fifi lae. Tsɔe ɖe Asaba, ŋ? Nalé be na ɖeviawo kple aƒea me nyuie. Ah, mom, nàtrɔ gbɔ va egbea? Eh, ne magbɔ va egbea ŋutɔ hã, zã me wòanye alo tsɔ. Enyo. Nàzɔ mɔ nyuie. Enyo. Ah, madame ɖi na wò. Ah, Kefas ŋdi. Mele mɔ zɔm yina ɖe Asaba ŋdi sia. Taflatse nɔ medi be nàlé be na aƒea me. Mègaɖe mɔ na ɖeviawo woato o ne menye nu vevi aɖee wòanye o. Enyo, enyo. Nàlé be na aƒea me loo nèsea? Enyo, madame. Enyo, ʋu mɔa nam. Nu ka wɔm miele? Megabu telia. Kaima wònye. Aƒenɔ Kaima, nèfɔ ŋdi sia me kpɔ le tsi o nèva bu tele be le kpɔkpɔm alo? Hein? Ok, désolé. Enyo, mitsi telea, miayi ɖe xɔme miale tsi ne miatrɔ va kpɔ dessin animea. Kabakaba netsɔ. Miale tsia ye miakɔ nyuie loo. Kefas! Hey! Taflatse xɔ wò nuɖuɖua. Akpe, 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 nele mava yo. Hẽ? Nye gbedoɖae nye bena, nye kple wò ƒe gododoa megawu enu gbeɖe o. Hei! Mawu neve nuwò ne ŋutsu aɖeke megaɖe wò o. Hei! Ŋutsu aɖeke megaɖem o. Nenye be nèɖem ŋke nàtsɔ kpɔ dzinye. Atsɔ kpɔ dziwò? Nya kae ma? Mekpɔna ave melɔ̃ oa? Dziƒo ʋe dzodzo ŋutɔ hã Mawue kpɔna woadie edae atande. Taflatse nɔ wò français mɔ kpe akpa me le asime yi. Ɛhɛn, taflatse. Opportun le be mate ŋu dɔn naɖea? Faa. Nenye be nètrɔ gbɔnɔa ɖe, nàtsɔ wò ga ye nàƒle kluklui ava nam, nèsea? Enya mae meɖe fu o. Taflatse, ɖeviwo le xɔa me, nànɔ woakpɔm ne magbɔ va. Meɖe fu o. Enyo, va ʋu agboa nam. Kaima! Nu ka wɔm nèle? Mègagblɔe na mɔmi o. Mele gblɔ ge. Le geɖea nu vɔ̃ wònyi loo menyea? Nu yiwo katã wɔm nèlea, nenye be mɔmi gbɔa, mele wo katã gblɔ ge nɛ. Enyo, va mawɔ ɖe na wò hã. Megbe, nyemedzi la dze nye me o. Mègavɔ̃ o, ado dzidzɔe na wò. Nèka ɖe edzia? Ɛ̃, meka ɖe edzi. Va ado dzidzɔe na wò. Enyo, azɔ kpɔe le aƒuƒuia me. Ao, na makpɔe le afi sia. Afi ka ŋgazɔa ɖe? Tsɔe va mawɔe nɔ hã. Enyo, xɔe. Nye maquillage mele tutum o. Kpɔ ale nye mo gblẽ ɖa. Aleke míele wɔ gee? Nye hã tɔ nya gbe. Nyemeka ɖe edzi be tsi koe míatsɔ wɔ eye wòadzo o loo. Aleke míele wɔ gee? Enyo, nyemenya ale yi míawɔe o. Nya kae nèdi be yeagblɔ? Nèɖo la ɖe susu loo, elabe nu wɔm míele megbɔ nyo tso loo. Nyemele mɔ ɖe ge mɔ mi wòagbɔ eye wòaƒo mo loo. Menye mɔ mienye mɔ o. Anyo be meganye ye o, elabe nyemedzi la o bɔ. Amegã nye aleke? E, mefɔ. Nye nye ministère sécurité na aƒe sia. Meka dzi miele? Ok, asi le dzi. London ye míetso eye míaƒe bɔsa tsɔna ɖo na mí be míava ɖe kɔ ɖe afi sia. Nèse alo? Ta yi míegbɔnɔa, míeyɔ madam. Ena míenya be yedzo yi ɖe Asaba. Ɛ, ye ma Colette, Asaba, Asaba. Ɛhɛ, enyo, enyo, enyo. Ta míeɖo la ɖe agbɔn kɔ ɖe aƒea me. Ta ʋu mɔ na mí. Ke ma nèɖo avi nyɔa? Amegã London, wòage ɖe eme, Enyo, ge ɖe eme. ʋu mɔ wòatsɔ loo. Hey, mi ʋui ne tsɔ ne mawɔ decharge. Hey. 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 Zi, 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 zi ɖoɖi, zi ɖoɖi. Amegã London. Ame. Mianu kaba ma, ma se nu. Amegã lɔ. Zi ɖoɖi. Lɔ. Ma se nu, mianu. Kaba ya Hey. Amegã lɔ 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 London. Kaba ne tsɔ na mianu. Oh, Nu nu ka me wɔ? Eh. Kaba ne tsɔ. Agbawo nye sia wɔ? Eh. Kamsi, mele gbe aɖewo sem. Nye dzi gu heme loo. Aleke o? Aleke? Nyemenya o. Kriminɛlwo ƒe nya gblɔm nèlea? Nyemeka ɖe edzi o. Nu ka ge míele? Alo Tony, meva ɖo Asaba, ɛ? Mele hotel Tsusɔ. Yɔ wò hadɔwɔla eye nàgblɔe nɛ be mava ɖo afi ma le madidi me. Ye wò Tony, nàva hotel-a me le afi sia. Nenye be nègbɔnɔa, nàtsɔ kɔntragbalẽa kple badge kple nu mamlɛawo va nam le afi sia. Eme kɔa? Enyo. Azɔ ɖo tom nyuie. Míele nu sia wɔ ge le ɖoɖoezizi gã aɖe me. Esia. Na mídzo. James, nu ka wònye dzɔ? Afi ka ɖeviawo ate ŋu nɔ? Nu yi menya nye be wole afi aɖe le aƒe sia me. Nu yi nya menya nye bena ɖevi mawo be le afi aɖe le aƒe sia me. Afi ka wo ɖe? Fi ka wo ɖe? Woanɔ mía ŋkɔ sem le afi aɖe. Meka ɖe dzia? Ẽ. Ẽ. Meɖe fu o. Edze be míatsa aƒea katã me va ɖo tom. Medze be míagu míaƒe ɣeyiɣiwo le afi sia o. Awɔ abe míedze kuhe me. Meku he via ɖo. Ehiã be míayɔ mɔmi le tsɔtsɔe me. Míaƒe kaƒomɔa le kplɔ̃a dzi le nuɖuƒea eye mímate ŋu ayi ɖe afi ma o. Akpe be míelɔ le afi sia. O Mawu, taflatse xɔ na mí. Nu ka ge míele? Kamsi mègafɔam vi o, woate ŋu se mía ŋkɔ. Nyemenya nu yi ta ŋuti Ruby mele hafi o vɔ. Meka ɖe edzi be auntie Ruby ƒe asi le nu sia me. Mègagblɔ nenem o. Aleke wowɔ hafi nya be mɔmi mele aƒea me o ye ɣeyiɣi sia me yewoavɔ? Míele go do ge le eme. Ɖekoe míado dzi vie ale be woadzo. Andre! Andre! Meka ɖe edzi be agbonudzɔla ma le fefem kple mí. Agbonudzɔla? Aleke nèwɔ nya? Mesusui be anye afi yi ɖeviawo lea. Na mízɔ ɖe edzi. Azɔ ɖo nya nu. Ɛ? Afi kae nètsɔ ɖevia la ɖo? O, o, o le xɔa me. Ɛ? Ɖe, ɖevia le xɔa me. Nèda alakpa. Nyawo, nyawo, nyawo to mele. Ɛ? Wometo afi sia va yi o. Wo, wo, wole xɔa me. Ei! Mele dzidzim be yeato nyateƒe o alo? Ao, medɔ loo, medɔ. Ɛ? Vi ɖeka menye na nɔnye loo, taflatse migawum o. Kukue meɖe. Nyateƒe wònye to mele na mi loo. Ɛ, nyawo to mele na mi. Mixɔ dzinye se. Kaba, míawɔ nu. Nenye be wole xɔa me abe ale yi nègblɔe ɖe, nu ka ta mímekpɔ wo o? Amegã London, nyemegblɔ be wole xɔa me o loo, ye nyemegblɔ be woto hã o. Nyemenya afi ŋutɔ hã wole o. Ɛ, taflatse. Nèsusui be fefe ge míeva le afi sia? Nɔ te loo, fefe ge nèbu be míeva? Ye nèsusua? Ɖo tom. Míegale trɔtrɔm yi ɖe xɔ ma me. Nenye be mímege ɖe woa nu o. Haa, amegã, nàtrɔ zu nukuku. James, na mídzo. Mi ma te gblẽm ɖe afi sia o lo, ɛ, taflatse, mi va tu kasia nam, ɛ. Eo, woawoe nye ma trɔ gbɔnɔ xɔa me lo. Afi aɖeke hã meli míatsi kpɔa to. Leke ge míele? Oh mon Dieu, mele gadzĩa kpɔm. C'est vrai, ɖe wogbɔna mía gbɔa? Ao lo, nye hã le kuxia me. Ye mɔ bla da ɖe afi ma eye mɔɖeɖe aɖeke meli be woava xɔ na mí le afi sia o. Taflatse Mawu newɔ nane loo, neva kpe ɖe mía ŋu loo, na makpɔ ɖa. Nye Mawu, ame siawo criminel vavã wonye, wova be yewoa kidnape mí. Woaƒe ʋua ma le afi ma. Míeɖo la ɖe susu adzo le afi sia. Aleke wɔ ge mele hafi ayɔ mɔ miagblɔ nɛ bena míele kuxe gã aɖe me ye Aunty Ruby ƒe asi le eme? Afi mele mele vɔvɔ̃m mele dzidzim la dzo. O hã dze eme. Menye wòe gblɔ nam be aƒenɔ dzo yi ɖe Asaba mee ma? Ɛ̃. Ema ɖe fia be mate ŋu gbɔ zã sia me o. Ke matsɔ ko wòanye. Ye nye dzɔlawo ŋutɔ hã wodzo yi ɖe mɔ dzi vɔa nènya? Wò ya mègavɔ̃ o. Woatrɔ gbɔ le madzidzi me nesia? Enyo vɔ nuwo katã yi abe ale míegblɔe alo? Ye ma nuwo katã le woa teƒe baby. Woadze eme nesia? Baby. Akpe nɔ be nèva afi sia. Esia do dzidzɔ nam. Nèka ɖe edzi be nàƒe nɔnye le gama xe gea? Ele exe ge ya koe, elabe via eveawo ƒe agbea le vevie nɛ eye yeƒe aƒea le afɔku me. Menyae be wole gbesɔsɔe axe fe ɖe sia ɖe, ɖe sia ɖee megblɔ. Eye megbea, makpɔ ti ale gbegbe eye maɖe wò. Enyo ŋutɔ, mele tsɔtsɔm nam o. Akpe na wò. Akpe meli o. Be, baby, meɖee vɔvɔ̃ le nye ɖom o. Nyemele vɔvɔ̃m o. Vɔa taflatse, na mayɔ woaƒe kaƒomɔa ne makpɔ ale yi wofɔ̃ ɖoa. Ao, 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 ao. Nàte ŋu kpɔe be zã do vɔ. Andre kple Jamesa ame sesẽwo ye wonye, ye meka ɖe woaƒe dɔwɔnawo dzi. Wonekpɔ gbɔ nyo be megava yɔ ŋkɔ nyo loo. Nènyae be nyemate ŋu awɔ nu ma kpli wò ɖe. Nèkpɔea? Nye ŋutɔ menyae be nèle ga hiãm. Nɔ te nu ma loo. Alakpa nye dam melea, ẽ? Enyo, ɖetugbiwo, kpɔnɔvia dodoe aɖewo le gbɔnye afi sia, menyae be woado dzidzɔ na mi. Wovivi ale gbegbe. Nenye be mele mia teƒea, mado go va kple du, eye mava xɔ wo. Paki ame atɔ̃ sɔŋ woe míetsɔ va na mi, alo mee ma, Andre? Ɛ̃, ye ma. Ta mido va, ne miava ɖu wo bla hafi mɔ mi woagbɔ va. Wole gblɔgblɔm be yewotsɔ kpɔnɔvi va na mí. Nyemexɔ edzi se o, alakpa wònye. Wole didim be míado ale be yewoalé mí. Ɖomahiã míatɔe dɔ woe. Nyemexɔ edzi se o. Nenye be míatɔe dɔ woa, nu ka ta woabla agbonudzɔlaa? Nya sia me mele kɔkɔm o. Awɔ abe nane be ɖe afi aɖe. Adza ɖe ɖe ɖevi siawo dze aye ale gbegbe. Míaƒe nuwo mele dɔ wɔm o. Ha, James, nu tsi kɔ nam lo. Ha, gbeɖe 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 gbeɖe. Enu megati kɔ na wò. Ao, kpɔ. Míayi ɖe bɔsa gbɔ asi gbɔloa? Adzakpesewoe míenye loo. Menya. Ha! Menyae nyuie, vɔ, vɔ nu tsi kɔ nam. Ha!